canutse canutse cihereye ko ndagaswi uza rero naguze ikindi ubu turi mu kwezi kwa mbere nzogura ikindi mu kwezi kwa 12 nabuze amahera wa muterebi nayo mana we bizi twige kuririmba gusa yo ya mupfuniye nukira we yo la la Gugonu burova kwishwa n'inkoni kandi utunze imbwa ibyo byose byitiki ugonu no oh amaji yeah no ngote Wa rero nakubonye kuva kare ukimba agusura mu yandirimbo kwitwa n'inkoni kandi utunze Gugonu bono wamvugitsana chemo singo chimuje ash ubu enzo ndakurungikira amadovize kwe ubu kirasirana ndagiye ugiye generous umubosi muhungu yanyizeye ambwiye ngo mantwari hanze amwe avuga ati hanze no banzureke kwanza warose umubosi akwizerani agira ngo tware hehe hanze je ndumva ntabishasha bigoko wewe wama hanze we urazi oya se hanze hanze nyine mu bihugu nanibaza yuko uri kurumva nanibaza yuko bana rero bisi ikintu gihari bana je ndagwaye ikintu gihari wazije ko ntize yambajije ibintu ngo mu Giswahili ngo munamutafuta ngo munanitaka jere uko bita jere sinamenye ivyari jere rero ngo unyeze upirikeho kubera wize ibintu uzogenda mvuga hariya sinzi no kuramukanya je ntavyonze none ugomba Giswahili Congereza Gifaransa gishewe ururimi rwari rwo gose gusa ruratari rwo mu Kirundi atari rwo mu Kirundi amari yanyu mubosa mbaje keep silence nako ndagafasha keep silence none bisigura ekipe irasala wewe waje we ndakunda umuntu mvuze ikintu aca yavuga keep silence subira keep silent soba gitaza icongereza ankirundi gisigura umva uvuze ankirundi uvuze je navuga ikirundi ndi mu Burundi mbira reye je kuko basi nabaye buvyibagira nari ndabizi ndavyumva robi uje uvuze canora n'isiguro yacu mu Kirundi sawa ubona ugiye ivyo vyendaje subiramo Jovye ndaje gisigura ni jewe ndaje Jovye ndaje ugiye Jovye giye wewe uzohashobora wambwa je nzohashobora kuko ahantu atanga ugiye nafashe keep silence gisigura nti ekipe irasara Jovye ndaje Jovye ndagiye rero kendi naco ni wagenda hariya mu bazungu bakakubwira kantu sivyo ngo sesa umva basi ndibaza nkaho bisanzwe bambwira ati sesa bise nk'indobo dusha sesa ubizinga uzozo sesa inga uzohashobora wambwa I want problems always. Hari again nasomye muri Google bavuga nti if you want to take ifuku ugomba gufata ifuku bavuga nti in the name of Jesus I want problems always. It become from no Anakugomba kuja hadi weka tu. Hewe
Jenzo vyigira yo kweli. Wera bikora isize wanga. Nzogura iyindi. Hama kuja uraza baba ko bari apana babisinyo inzonyo nizibaho uraza umukobwa ari hariya warugiye abisiyonyo atakuza kubitucuru twuku kubi ariko wewe kurubwa buntu bugiye umega bumeze ngo kendari urabanyo bagende bakubita nkuka bakobwa No. ariko wewe ukazosa kuza n'ahantu Jesus!